Хӑна пуҫтармастпӑр, мӗншӗн тесен анлӑ ӗҫ пырать. Йӑлтах туса пӗтерсен вара пурне те хапӑл тӑватпӑр. Паян Чӑваш Ен патшалӑх телерадиокомпанине никӗсленӗ кун. Ӑна республикӑри чи сумлӑ массӑллӑ информаци хатӗрӗсенчен пӗринче ӗҫлекенсем пысӑк тӗллевсемпе кӗтсе илнӗ. Хальхи вӑхӑтра пирӗн компани ҫӗнӗрен ҫуралать тесен те юрать. Ҫур ҫул ӗнтӗ телевидени пӳлӗмӗсенче анлӑ юсав пырать. Унпа пӗрлех ҫутӑ тата сасӑ хатӗрӗсене йӑлтах улӑштараҫҫӗ. Ҫӗнӗлӗхсен пахалӑхне куракансем те кӗҫех туйса илӗҫ. Чи пахи мӗн? Кашни ҫемье, кашни кил тӳлевсӗр курма пултарать. Эпир мультиплекса кӗни мӗншӗн лайӑх? Эпир яланах вӗт хамӑр чӗлхешӗн питӗ ҫунатпӑр. Ҫавӑнпа та эпир тунӑ передачӑсене, программӑсене пирӗн питӗ кӑтартас килет. Юлашки вӑхӑтра сигнал япӑх, наверное, ҫитнӗренпе ҫынсем урӑх антеннӑсем ҫине куҫа пуҫларӗҫ. Ҫавӑнпа та пире кунта ӗҫлекенсене курма пӑрахрӗҫ. Кунта кӑларӑмсене хатӗрлекенсене курма пӑрахрӗҫ. Ҫав вӑл питӗ пире ыраттаратчӗ. Техникӑпа пӗрлех кӑларӑмсем те ҫӗнелеҫҫӗ. Нумай пулмасть пирӗн компани Сывлӑх сыхлавӗн тата цифра аталанӑвӗн министерствисемпе пӗрле йӗркеленӗ Сывлӑх хумӗ ҫинче анлӑ акци вӗҫленчӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра театр онлайн-проект хута каймалла. Цифра хыпарлавӗ ҫине куҫни куракансемпе итлекенсен йышне анлӑлатма май парать. Кунта Раҫҫей патшалӑх телерадиокомпанийӗн тӳпине палӑртмалла. Пӗрлешӳ пулӑшнипе студисем, монтаж тумалли пӳлӗмсем, информацие упрамалли серверсем йӗркелеҫҫӗ. Камерӑсем, компьютерсем, ӗҫ программисем те йӑлтах ҫӗнелеҫҫӗ. Пысӑк улшӑну радиона та пырса тивет. Кӗҫех ку тытӑм телевидени ҫуртӗнчен эфира тухма тытӑнӗ. Паян Чӑваш патшалӑх телерадиокомпанийӗнче пысӑк улшӑнусем пулса иртеҫҫӗ. Ку пулас радиостуди. Унччен ҫак пӳлӗмре нимӗн те пулман, халӗ акӑ сӗтел, микрофонсем вырнаҫтарнӑ. Пирӗн радио хатӗрсем ҫитнӗ ӗнтӗ пирӗн Чӑваш патшалӑх телерадиокомпанине. Специалистсем Мускавран килмелле, вӗсем пӗтӗмпех ҫак оборудованине вырнаҫтараҫҫӗ, ҫыхӑнтараҫҫӗ. Пире, инженерсене те, журналистсене те, ведущисене те, сасӑ режиссерӗсене те пӗтӗмпех тӗплӗн вӗрентеҫҫӗ ҫӗнӗ оборудованипе мӗнле ӗҫлемеллине. Мӗншӗн тесессӗн ку чӑнах та питӗ пахалӑхлӑ продукт тума пулӑшаканскер вӑл. Мӗншӗн тесен кӑткӑс ӗҫ, ҫӗнӗ ӗҫ пирӗншӗн, ӑна, паллах, вӗренмелле. Вӗренмесӗр май килмест. Пирӗн тӗп тӗллев пирӗн радиоитлекенсене усӑллӑ пуласси. Халӗ пӗрремӗш мультиплексра 10 телеканалсӑр пуҫне 3 радиоканалта итлеме пулать телевизор урлӑ. Раҫҫей радио, Вести ФМ, Маяк. Вӗсем те тӳлевсӗрех кашни телекуравҫӑ патне ҫитеҫҫӗ. Кунта ӗҫлекенсем паян республика журналистикин ҫӗнӗ историне ҫыраҫҫӗ. Чӑваш радио 92, телевидени 57 ҫул тултарчӗҫ пулин те вӗсем чи аслӑ, ҫав вӑхӑтрах оперативлӑ массӑллӑ информаци хатӗрӗсенчен пӗрисем юлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа малашне те пӗрле пулар. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Оксана Замятина, Вадим Владимиров, Игорь Ульянов.